Nömrü 756 cizipte bulay dedi. Kanday kasetlerge süyeni örnekterde tipiten deyip aytuğa boladı dedi. A kosu 20, 20 kosu A. Kanday kaset? Kosu'dan austırımdılıq zanı. Mine kosu'dan austırımdılıq zanı da 2'e 3'te osaqta, 3'e 2'e osaqta 5 boladı degen sekti. Tek kana 2'e oran austırıptır. Nacizde sonunda 1'e kosılıqış ve 2'e kosılıqıştın oran austırıptır. Al mına kosılıqış özü köbetinde olıptır. Mına jerde dersle oran austırıptır. Мына жерде де дәл осылай орналастырылып тұр. Мына жерде де дәл осылай орналастырылды. Демек, мына жерде, мына 1-ші, 2-ші, 3-сінде біз жазсақ болады. Қосудың ауыстырымдылық заңы деп. Демек, оны әр қайсысының қасына жазып қойсақ та болады. Бірақ мен қайта-қайта жазбас үшін қосудың ауыстырымдылық заңы деп жаздым. Ал енді мына жерде қандай көбейтудің үлестірімділік заң. Үлестіру деген сөзіне барлығына таратып беремін. 9-ды ц-ға да көбейтті, 9-ды д-ға да көбейтті. Мына жерде сонда біз жазамыз көбейтудің үлестірімділік заңы. Үлестірімділік заңы. Тек қана осы қандай қасиеттерге сүйеніп, бұлар тепе-тең деп айта аламыз деп сұрап тұр. Демек, бұлар теңдік қандай қасиеттерге байланысты теңдік болады деп сұрап тұр. Біз соны жаздық.